noches, piratas. Buenas noches. Bueno, de manera hacia el norte, queda para acá. Se fijaron hace rato que vinieron a las fotos. Nosotros estaba de este lado. Entonces orientamos la fogata en los puntos cardinales, que son las 4. Utilizamos los astros para orientar la fogata, porque eso hacían los piratas. Los piratas y todos los navegantes que han surcado los 7 mares del mundo utilizan las estrellas y los astros y todo no se ve nada a nuestro alrededor de la naturaleza para guiarse su camino. Sí, debe tener. No se puso. Y por eso, en esa temática de piratas y de cosas. El mundo de paz, amor Y alegría. y alegría. Y que el Señor bendiga en esta noche Que el Señor bendiga en esta noche a todos los que estamos reunidos en torno a ella. a todos los que estamos reunidos en torno a ella. ¡Arde fuego, arde! ¡Arde fuego, arde! ¡Arde fuego, arde! ¡Arde fuego, arde! Problema técnico. Beto. Beto. Ahí no traigo elementos. Ok. La fogata, la Fogata nos une, vengan todos, cantemos. La fogata nos une, vengan todos, cantemos. La fogata nos une, vengan todos, cantemos. Fogata, la fogata nos une, vengan todos, cantemos. Muy bien. Gracias.